كانوا قليلا من الليل ما يهجعون، وبالأسحار هم يستغفرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. ИншаАллахӀ, АллахӀан пурбанца дуьйцур ду вай керла дакъа, иза гӀайбиятех долу, иза къайлаха долу хӀуманех вай ийман дилла дезаш долу хӀума. Терза, мизан терза, и вай хьахийначул тӀаьхьа цунна шиъ кад хилар цунна, чохь лай Ӏамалш дика, цхьана кадаш дика Ӏамалш, вукху кадаш вон Ӏамалш узур хилара, и терза хилар къематан дийнахь. Цунца ийман дилла дезаш ду элира вай Къуръан чохь хьахийна. АллахӀу Ӏазза ва Джалла, тӀаккха Делан Элчанан суннатехь дийцина, Ӏеламнехан барт хилла сецна хӀума дуй, иджмаӀ цӀийний. КхидӀа боху Ибн Къудама Макъдисис, АллахӀо къинхетам бойла цунах: ولنبينا محمد صلى الله عليه وسلم حوض في القيامة. Иштта вай Делан Элчан, вай пайхамар Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, хьавд хир ю къематан дийнахь, ай Ӏам, водоём. ماؤه أشد بياضا من اللبن. Цуьнан хи, эцу водоём чуьра хи, эцу Ӏам чуьра хи, шурел кӀай хир юй, وأحلى من العسل. Моззел мерза хир ду иза, وأباريقه عدد نجوم السماء. Амма цуьнан пхьегӀаш эцчуьра хи мер долу йолу пхьегӀаш, уьш стигалара седарчий санна дукха хир ю уьш. من شرب منه شربة لم يظمأ بعدها أبدا. Цунна цхьа къурд бинчунна, эцу Делан Элчан Ӏам, эцу водоём чуьра хин цхьа къурд бинарг цкъа а кхин хьагур вац и цул тӀаьхьа. Иза хьадисийн иштта сецна ду и Делан Элчан хилар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ийман диллина нах эцу тӀе гӀур хилара, эцу Делан Элчан водоём улле уьш гӀур хилар, эцчуьра хи мер хилар, тӀаккха цхьаболу наха дӀалохкар хилар эцу уллера, Делан Элчано хоттур ду, Ӏалайхиссалату вассалам, шу хӀунда дӀалохкуш бу эцу уллера аьлча. Цара Делан Элчанега тӀаккха жоп лур ду, Ӏалайхиссалату вассалам, баккъалла хьуна ца хаьа, хьо дӀаваьллачул тӀаьхьа, хьуна тӀаьхьа цара хӀун дина. ТӀаккха хьадисангахь деана уьш. И хьавд, и водоём Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, эцчуьра хи ялсаман чуьра хи ду, Кавсар олуш долу хи чуьра эцчу догӀуш. Шина харш, ши харш ду, эцчухула эцу ялсамани чуьра эцу къематан дийнахь вай дӀахӀиттина бу, массо а нах дӀахӀиттина хир болу латта тӀехь, маьхьшарехь, эццехь эцу Делан Элчан водоём чу догӀуш хир ду и, эцу ялсаман чуьра. Шина харшашхула, цхьа харш дашо хир ду, важа дети хир ду. ТӀаккха и Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, и водоём мел йоккха хир ю дуьйцуш, цуьнан сифат дуьйцуш, цхьана баттахь некъ бича хир йолу меттиг муха ю, иштта шоьра хир ду аьлла, иштта дехий хир ду аьлла, цуьнан Ӏам, цуьнан водоём. Оццул шорал цхьана баттахь некъ бича хир йолу меттиг, тӀаккха оццала яхал хир ю аьлла цунна. КхидӀа боху Ибн Къудама Макъдисис, АллахӀо къинхетам бойла цунах: والصراط حق يجوزه الأبرار ويزل عنه الفجار. Иштта и сират, иза тӀай, сурт тӀай олу цунах нохчаша. Иштта и тӀай, ай, эцу ялсаман, эцу жоьжахатан тӀехула ялсамане доьдуш диллина долу тӀай, иза цӀера тӀехула диллина долу. Иза бакъ ду иза. Цунна тӀехула бевр бу Делах кхоьруш хилла дика хилларш. ТӀаккха иза тӀехула ца бовлуш чубегар бу вон хилларш, Дела АллахӀах ца кхоьруш, тӀаккха уьш а чубегар бу. Эца тӀай тӀера охьабегар бу уьш, эца жоьжахати чу, эца цӀар чу. ТӀаккха иза и тӀай дуьйцуш, муха хир ду дуьйцуш, иза шера хилар дуьйцуш, тӀаккха тӀехь хала сацалур ву бохуш дуьйцуш, дерг и хьадеана иза, тӀаккха тӀехь баьӀаш хилар дуьйцуш, кадетташ сецош, тӀехула волуш верг. Шайн Ӏамалше хьаьжжа, шайн Ӏамалше хьаьжжа. Цхьацца болу нах бӀаьргаш тухуш йолчу замангахь санна, сиха тӀехбевр бу боху важнаш а, ткъайса тухуш йолу заманахь санна, тӀехбевр бу боху важнаш хьозарчий. Церан тӀема девлла доьдуш долу церан эца боларехь тӀехбевр бу боху уьш цунна тӀехула. Цхьацца болнаш дика йолу, чехка йоьдуш йолу говраший, иштта эца скоростехь, цхьацца болнаш текхаш ца бахалуш, кадетташ, эца тӀера, эца баьӀаш, кхин йолу хӀумаш сецош, иштта хала гӀур бу, важнаш а чубегар бу. И цунна цӀийний ийман дилара, цунах тешар вайна тӀехь ду, эца денахь а, эца тӀехула болча, эца тӀайна цхьа а вистхир вац боху пайхамарш, элчанаш боцурш. Церан вистхилар хӀун хир ду боху? Саллим, саллим. АллахӀе доьхуш, кӀелхьарбаха уьш, кӀелхьарбаха уьш, эцера бохуш. Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад, иза тӀайла дехьа хӀоьттина Ӏаш хир ву, шен уммат сехьа долуш, саллим, саллим, кӀелхьарбаха уьш, кӀелхьарбаха уьш бохуш. Дуьххьара цунна тӀехула вер верг иза Делан элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Мухьаммад ву, умматашех уггар хьалха тӀехдер болу умматаш, изаш Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цуьнан уммат ду. КхидӀа боху Ибн Къудама Макъдисис, АллахӀо къинхетам бойла цунах: «ويشفع نبينا صلى الله عليه وسلم فيمن دخل النار من أمته من أهل الكبائر». Вай Делан элча Мухьаммадо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шафаӀат дийр ду жоьжахати бахана болу, шен умматех болу, бусалба динехь болу, даккхий къинош летош, Ӏеса хӀумаш лелош хилла болу, жоьжахати баханчу бусалба нахана шафаӀат дийр ду цо. Ай заступничество. «فيخرجون بشفاعته بعدما احترقوا وصاروا فحما وحمما فيدخلون الجنة». Иштта Делан элчан шафаӀатций эца жоьжахати чуьра арабевлла, ялсамане гӀур бу уьш тӀехь, шаьш баьг дӀабевлла, шаьш кӀора хилла бисинчу хенахь. Делан элчан шафаӀатций юха ялсамане гӀур бу уьш. «ولسائر الأنبياء والمؤمنين والملائكة شفاعات. قال الله تعالى: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى». ТӀаккха кхиболу пайхамарший, тӀаккха бусалба ийман диллинчу нехий, тӀаккха маликаший, цара а дийр ду шафаӀат. АллахӀа боху Къуръан чу, Ӏазза ва жалла: «ولا يشفعون إلا لمن ارتضى وهم من خشيته مشفقون». Цара дийр дац шафаӀат, заступничество, АллахӀ реза хиллачунна бен. АллахӀ реза хиллачунна шена бен. Ӏеламнаха шиъ бехкам бу боху шафаӀатан, шиъ бехкам, ай условие шиъ. И шафаӀат деш волниг а, цунна АллахӀо пурба далар и шафаӀат дан. ШолгӀаниг, и шафаӀат шена деш волниг, цунна АллахӀ реза хилар, ай ахӀлу тавхьид, АллахӀ цхьаъ вар веш болчех уьш хилар, ислам дин лелош. Дела цхьаъ веш, болчеран хилар, цуьнца накъост ца веш, АллахӀе цхьаьнга кхойкхуш, цхьаьнга доьхуш, цхьаьнга тӀеболх буьллуш, цхьаьнга сатуьйсуш, цхьаьннах кхоьруш, иштта кхидолу Ӏибадат, дакъанаш, и дерриге АллахӀан дуьхьа хиларш. Церах и хилар шена шафаӀат дийр дерг. И ши бехкам бу: дуьххьарлерниг АллахӀо и шафаӀат деш волчун пурба далар, шолгӀаниг АллахӀ реза хилар шена шафаӀат хир долуш долчун. Къуръан чохь АллахӀо ма-аллара: «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه». Мила ву АллахӀе гергахь шафаӀат деш, заступничество деш, АллахӀе пурбанца бен? И ду. Ша дӀа а волавелла, дуьххьара дуьйна АллахӀера пурба а ца доккхуш, АллахӀо пурба делла а доцуш шена цхьаммо шафаӀат дийр долуш дац. АллахӀо боху иза Къуръан чохь шорта меттигашкахь. ТӀаккха шолгӀаниг а, и шен шафаӀат хир долчунна АллахӀ реза хилар. АллахӀа хӀокху ма-аллара: «ولا يشفعون إلا لمن ارتضى». АллахӀа цара шафаӀат дийр ма дац, АллахӀ шена реза хилчунна бен. АллахӀ реза хилчунна бен. И хаа ду. КхидӀа боху Ибн Къудама Макъдисис, АллахӀа къинхетам бойла цунах: «ولا تنفع الكافر شفاعة الشافعين». Амма керста волу стагана шафаӀат деш болчеран шафаӀат цхьа а пайда хир бац цунна, ай, цунна шафаӀат хир дац. ТӀаккха дуьххьара дуьйна эцу керста стагана-м шафаӀат вообще дийр долуш дац, даже вай и допустить дичи, цунна цхьамма шафаӀат дийр ду аьлла. ТӀаккха цунна шафаӀат хир долуш дац, пайда хир болуш бац, хӀунда аьлча АллахӀ реза хила везаш ву, ай, иза тавхьид ахӀлах хила везаш ву. И хаа деза вайна. АллахӀа пурба далар, и шен шафаӀат деш волниг а бусулба хилар. Ша изначально АллахӀе пурба доцуш цхьаммо шафаӀат дийр долуш дац, цхьа а иштта волур волуш вац. Хьадисангахь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат вай хьалха хьахийра иза, сиха хьесап дӀадоладе аьлла, и шафаӀат де аьлла, цунна тӀе нах боьдуча хӀора пайхамаршна, цо вукхо кхечунна тӀе хьажош, цо цунна тӀе гӀо, вукхо вукхунна тӀе гӀо, тӀаьхьара пайхамар Мухьаммад тӀе баьхкинча, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча АллахӀана хьалха сужуде вахьа а воьдуш, цунна хьесталуш, и хьестош, цунна хастам беш. ТӀаккха Дала цунна пурба а делла, цунна шафаӀат дайтар, и дуьйцучу хенахь, иза цунна бух бу, иза цунна далил ду. Ша дуьххьара дуьйна цунна тӀе ма баханехь, шафаӀат дӀавола ца велла, АллахӀана хьестина, хьеставелла, АллахӀана хастам бина. ТӀаккха Дала пурба делла цунна, хьадисехь ма-дарра, и хаа деза вайна. КхидӀа боху Ибн Къудама Макъдисис, АллахӀа къинхетам бойла цунах: «والجنة والنار مخلوقتان لا تفنيان أبدا. والجنة والنار مخلوقتان لا تفنيان، فالجنة مأوى أوليائه، والنار عقاب لأعدائه». Иштта и жоьжахат, ялсаман, и жоьжахат АллахӀе кхолламех ши кхоллам бу уьш, АллахӀо кхоьллина долу. ХӀинца йолуш ю уьш, дӀайийр йоцуш. И ялсамана цунна овлияаший боьрзур болу меттиг бу, амма жоьжахат цунна мостагӀаший, цунна церан мостагӀашна бекхам бу и. Керстанехан бекхам, церан боьрзур болу меттиг ю и. «وأهل الجنة فيها مخلدون». Амма жоьжахат ахӀл, керста нах жоьжахатехь даим хир болуш бу. АллахӀа ма-аллара: «إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون، لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون». Баккъала мужрим нах, ай керста нах, оцу жоьжахат Ӏазапехь хир бу уьш даимна, и Ӏазап царна тӀера лаха ца деш, вахьа ца доккхуш, бал бакъдолуш кхин тӀетухуш и Ӏазап царна. И хаа ду вай. Амма бусулба наха даккхий къинош летош хила болу бусулба нах, имма дуьххьара дуьйна АллахӀа гечдина ялсамане гӀур бу уьш, жоьжахат ца буьйцуш, имма АллахӀа шайн къинош бахьана долуш, жоьжахате бахана, тӀаккха цул тӀаьхьа жоьжахатехь бага а баьлла, тӀаккха тӀаьхьаре ялсамане гӀур бу уьш. Бусулба стаге верзар волу меттиг тӀаьхьарен, иза ялсамане, бусулба стаг даим жоьжахатехь хир волуш вац. Керста стаг даимна жоьжахатехь хир волуш ву. Иза хаа деза вайна. ХӀокху аятций вай хьаха ма-дарра. ТӀаккха кхидӀа боху Ибн Къудама Макъдисис, АллахӀо къинхетам бойла цунах, вай хӀара хьахийначул тӀаьхьа, вай дийцинчул тӀаьхьа ялсамани, жоьжахати хилар, даим хир йолуш хилар, тӀаккха цунца вай ийман дилла дезар, тӀаккха шафаӀат, заступничество, и дар муха ду, АллахӀе пурба хила дезар, бусулба стаг хила везар, АллахӀе цхьаьнгга кхойкхуш, цуьнга цхьаьнгга Ӏибадат деш АллахӀан. АллахӀ реза хилар и дийцинчул тӀаьхьа кхидӀа боху: «ويؤتى بالموت في صورة كبش أملح». Юха валар дохьур ду, и жоьжахати ахӀлу шен жоьжахати баханчул тӀаьхьа, ялсамани ахӀлу шен ялсамани баханчул тӀаьхьа. ТӀаккха ялсаманина, жоьжахатина юккъе и валар хьадохьур ду, смерть. КӀай Ӏаьржа болу уьстагӀ суьртехь, кана суьртехь. КӀай Ӏаьржа болу. «فيذبح بين الجنة والنار». Оцу жоьжахатина, оцу ялсаманина юккъехь буьйр бу иза, урс хьокхур ду цунна. Ай, буьйр бу иза, и уьстагӀ. ثم يقال, тӀаккха эр ду, ثم يقال, тӀаккха эр ду: «يا أهل الجنة». ХӀай, ялсаман ахӀл, خلود, вечность, ай, даим кхин валар дац шуна, аьлла, мохь тухур бу ялсаман ахӀле. Даим валар доцуш, хӀинца даимна вечность хир ю шуна аьлла, ай, абади хир ю шуна аьлла. ТӀаккха ялсаман, жоьжахати ахӀле мохь тухур бу: «ويا أهل النار خلود ولا موت». Иштта мохь тухучо мохь тухур бу жоьжахати ахӀлега: «ХӀай жоьжахати ахӀл, абади ю шуна кхин валар доцуш, кхин валар доцуш». Хьадисангахь деана, сецна долу достоверный хьадисангахь деана иза, вай хьахийна долу хӀуманаш. Иштта хӀокху хӀуманашций ийман диллар тӀехь ду вайна. Цхьацца болу нахана, вкратце, Ӏилманаш болу Ӏелам нахана царна тӀехь подробно, детально муха ду и маликаш ийман диллар, уьш мел ду, церан мел маликаш ду уьш, церан хӀун болх бу, тӀаккха цара иштта ийман дилла деза цаьрца. ХӀокху хӀуманех тешар хӀара вай Ӏакъидатех цхьа дакъа а ду хӀара, бусулба стаг хӀокху хӀуманех теша веза, хӀунда аьлча АллахӀо, цуьнан элчано дийцина долу дела хӀара. Вай дӀабахана имамашийн барт хилла сецна хӀума долу дела хӀара. ХӀокху тӀехь сацор ду вай. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على